Hai guys, selamat sore. Ini kita sudah beberapa bulan tidak mengurus bonkla kita. Jadi sore ini kita mau perawatan dulu, mau bersih-bersih. Terus kita sayat-sayat. Ini sudah proses sayat tadi. Dan ini ada batok yang pecah. Jadi rencananya mau kita tambal atau mau kita lem. Setelah itu baru kita pernis. Next, lihat aja ya guys. Vernis kayak gunanya untuk ini ya, special politur vernis. Ini gunanya untuk menginclongkan batoknya guys, biar lebih kinclong. Jadi mantap.